Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa mahasiswa UT dimanapun Anda berada. Tetap semangat dan sehat selalu. Amin. Alhamdulillah kita kali ini telah sampai pada sesi 7 tutorial online mata kuliah akuntansi manajemen dengan kode EKMA 4314. Pada sesi ini kita akan belajar tentang biaya standar yang digunakan sebagai alat untuk pengendalian manajerial. Anda sekalian diharapkan mampu menjelaskan tentang sistem biaya standar. Yang kedua, menjelaskan bagaimana sih penyusunan biaya standar per unit dan mengapa perusahaan perlu mengadopsi sistem biaya standar. Yang ketiga, Anda diharapkan mampu menjelaskan tujuan dari pembuatan kartu biaya standar dan menjelaskan konsep dasar yang melandasi analisis variansi dan menjelaskan kapan suatu variansi harus diinvestigasi. Serta yang kelima, Anda diharapkan mampu untuk menghitung variasi bahan baku langsung, variasi tenaga kerja langsung, dan variasi biaya overhead pabrik. Ya. Serta yang terakhir, Anda harus mampu menyusun jurnal yang diperlukan dengan sistem biaya standar. Jangan lupa sumber belajar utama Anda ada di modul, khususnya modul 7 ya. Dan bahan-bahan ajar lain yang relevan diperkenankan. Jangan lupa di minggu ini Anda harus mengerjakan tugas 3 dengan tepat waktu dan teliti, gitu ya. Dan jangan lupa tetap melakukan presensi, tetap aktif berdiskusi secara tepat waktu, dan mengerjakan kuis yang tersedia. Tetap semangat di sesi 7 ini, jaga semangatnya, salam sukses selalu, dan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.